կարող ենք ամէն բան։ Այո, հաւատք, ուրախ ենք, որ արդար ենք եւ կարող ենք ամէն բան։ Աստծո ուժով հաւատք։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Մեր Աստուած, մենք շնորհակալ ենք, որ դուն այստեղ ես։ Քեզի հաւատացող ժողովուրդով հաւաքուած ենք այստեղ եւ կը բարձրացնենք մեր խօսքը ըսելով. «Այո, հաւատքով սարերը կը շարժես, Տէր»։ Քեզի հաւատացող ժողովուրդը կոչուեցաւ հաւատացեալ ժողովուրդ, հաւատքի ժողովուրդ։ Ատոր համար այսօր իմ աղօթքս է բոլորիս համար։ Եթէ ինչ որ մէկը կայ հաւատքէն ընկած է, թող վերականգնուի, եւ բոլոր անոնք, որ հաւատքի մէջ են Յիսուսի անունով, թող այսօր հաւատքի ուրիշ մակարդակ գայ ամէն մէկու կեանքի մէջ, որովհետեւ քու խօսքը կ'ըսէ, որ մենք կանչուած ենք երթալու հաւատքէ հաւատք, զօրութիւնէ զօրութիւն, փառքէ փառք։ Ատոր համար այսօր, հիմա, այս վայրին մէջ, ամէն մէկս ունենալով տարբեր սարեր մեր կեանքի առջեւ, տարբեր հարցեր, որ սարի պէս բարձրացեր են հսկայ, այսօր միաբան կ'ըսենք, որ մեր Աստծոյ հաւատալով այդ սարերը կը շարժին։ Բայց մենք պէտք է եւս մէկ անգամ երգենք հաւատքով։ Չեմ գիտեր քու կեանքիդ մէջ ինչ նիւթ մը կայ, որ դարձեր է սար, այսինքն մեր բառերով լեռ, հսկայ, ուսերուդ վրայ նստեր է ծանր, բայց այսօր դուն եկեր ես երգելու, որ երբ ես կը հաւատամ իմ Տիրոջը, որուն անունն է Յիսուս, այդ սարերը կը սկսին շարժիլ։ Բայց ես պէտք է հաւատքս գործողութեան դնեմ։ Ո՞վ է հաւատացողը այստեղ։ Ուրեմն երգէ։ Հաւատք, շարժում ենք մենք սարերը։ Հաւատքիդ համաձայն ձայնդ բարձրացուր։ Այո, այո, հաւատք, ուրախ ենք, որ արդար ենք եւ կարող ենք ամէն բան։ Աստծո ուժով հաւատք, շարժում ենք մենք սարերը եւ կարող ենք ամէն բան։ Այո, հաւատք, ուրախ ենք, որ արդար ենք եւ կարող ենք ամէն բան։ Հռչակէ հաւատք, հաւատք, շարժում ենք մենք սարերը եւ կարող ենք ամէն Բարձրացուր ձայնդ։ Այո, հաւատք, ուրախ ենք, որ արդար ենք եւ կարող ենք ամէն բան։ Աստծո ուժով հաւատք, շարժում ենք մենք սարերը եւ կարող ենք ամէն բան։ Այո, հաւատք, ուրախ ենք, որ արդար ենք եւ կարող ենք ամէն բան։ Ալէլուիա։ Աստծո ուժով։ Ալէլուիա։ Քեզի կարեւոր բան մը ըսեմ։ Կրնայ ըլլալ հիմա քեզի միտք մը կու գայ, կ'ըսէ. «Դուն ո՞վ ես, որ ամէն բան պիտի կրնաս»։ Ես ալ քեզի ըսեմ, գրուած է. «Ամէն բան կարող եմ ինծի զօրացնող Յիսուս Քրիստոսով»։ Ալէլուիա։ Հաւատք, շարժում ենք մենք սարերը եւ կարող ենք ամէն բան։ Յիսուսով։ Հաւատք, ուրախ ենք, որ արդար ենք եւ կարող ենք ամէն Աստծո Յիսուսով ամէն բան կարող ենք։ Ուժով հաւատք, շարժում ենք մենք սարերը եւ կարող ենք ամէն բան։ Այո, հաւատք, ուրախ ենք, որ արդար ենք եւ կարող ենք ամէն բան։ Աստծո ուժով հաւատք։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Եկէք զօրաւոր ծափահարենք, որովհետեւ մեր Տէրը արժանի է։ Փառք քեզ, Տէր։ Ամէն, ամէն, Աստուած օրհնէ բոլորիդ։ Այստեղ հաւատքի մթնոլորտ կայ։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Հաւատացողները հաւաքուեր են։ Ալէլուիա։ Որո՞ւ հաւատացողները։ խաչուած, մեռած, բայց երրորդ օրը յարութիւն առած Քրիստոսին հաւատացողները հաւաքուած են։ Հալելույա։ Ամէն։ Փառք Յիսուսին, հրամէ նստիր։ Աստուած օրհնէ փառաբանութեան խումբին։ Կրնայ ըլլալ մտածես, ինչ պէտք կայ այսչափ երգենք ետեւ-ետեւի, ատեններ ատքան պիտի որ մտնէ այլեւս հոստեղդ։ Համաձա՞յն ես։ Աստուած ալ ատ բնաւորութիւնը ունի։ Ատեններ այնքան պիտի քեզի, որ ըսես, հա, օքէյ, պէտք է հաւատամ այլեւս, եղաւ։ Ամէն։ Դարձիր քովինիդ ըսէ, եկեր ես բարի լուր լսելու այսօր։ Ամէն տեղ տարածուեր է չար լուրեր, բայց Աստուծոյ խօսքը բարի է քեզի համար։ Հալելույա։ Ամէն։ Եւ ես շատ համարձակութիւնով ելեր եմ քեզի Աստուծոյ խօսքը քարոզելու, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը մաքուր է, սուրբ է եւ բարի է։ Ամէն։ Փառք Յիսուսին այսօրուայ համար։ Եթէ մէկը կայ առաջին անգամ այստեղ է, բարի եկած ես, Աստուած օրհնէ քեզի շատ, ուրախ ենք որ դուն այստեղ ես։ Սիրելիներ, ինչպէս միշտ մենք գիտենք, որ Աստուած խօսք ունի մեզի համար, Աստուածաշունչը Աստուծոյ խօսքն է, եւ մենք այստեղ կը հաւաքուինք փառաբանելու, երկրպագելու Աստուծոյ եւ նաեւ լսելու իր խօսքը։ Ամէն։ Մարդն է խօսողը, բայց Աստուած է, որ քու հետդ կը խօսի եւ քեզի յայտնութիւն կու տայ, այսինքն կը խօսի բաներ, որ քեզի պէտք է, եւ կը սորվեցնէ քեզի։ Որովհետեւ նայեցէք, մենք որպէս մարդ, համաձայն էք, որ ամէն ինչ չենք հասկնար, ամէն ինչ չենք գիտեր, եւ կայ ժամանակներ կեանքիդ մէջ, որ կը կենաս իրականութեան մը առջեւ, հիմա ի՞նչն է շիտակը, ի՞նչն է սխալը։ Բայց Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ Աստուծոյ խօսքը լոյս է մեր ճանապարհին համար։ Քանի տարեկան ես կարեւոր չէ, պզտիկ ես, երիտասարդ ես, պատանի ես, մեծ ես, այստեղ ամէն մէկս պէտք ունինք, որ մեր ճանապարհին, մեր կեանքի ճանապարհին, չեմ գիտեր ինչ ծրագրեր ես կեանքիդ մէջ, ինչ նպատակներ ունիս, բայց դուն պէտք ունիս Աստուծոյ, որ քեզի ստեղծեց, որ այդ նպատակներուդ մէջ հետդ ձեռք ձեռքի տայ, հետդ օգնէ քեզի։ Կ'ուզես, չէ՞, որ կեանքիդ մէջ այն ինչին մէջ որ դուն կաս, հասկցող մը հետդ ըլլայ։ Քեզի ըսեմ, Աստուած, որ ստեղծեց ամէն բան, երկինքն ու երկիրը եւ ամէն բան, որ բարի է, ինքը գիտէ լաւ թիկունք կանգնիլ քեզի, որ այդ ճանապարհիդ մէջ երթաս դէպի առաջ։ Ի՞նչ է նպատակդ, լաւ գործ ընել, Աստուած ամենալաւը քեզի կ'օգնէ։ Լաւ ընտանիք կազմել, Աստուած քեզի ամենալաւը կ'օգնէ։ Բայց ամենակարեւորը, կ'ուզես ապրիլ մաքուր այս աշխարհի մէջ, միայն Աստուած կրնայ քեզի մաքուր պահել այս աշխարհի մէջ։ Ամէն։ Փառք Տիրոջ։ Այսօր շատ կարեւոր բան մը պիտի խօսինք իրար հետ։ Ուրեմն, ով որ չի գիտեր, ամէն տարի, ասի երկրորդ տարին է, յունուար ամիսին, մինչ այդ եթէ ձայնս տեսակ մըն է, իմ կոկորդս բան մը ունի, բայց արդէն լաւ եմ այսօր, փառք Աստուծոյ։ Այնպէս որ յունուար ամիսին 21 օր ծոմապահութիւն կ'ընենք բոլոր եկեղեցիով, որովհետեւ Աստուածաշունչը մեզի կը սորվեցնէ ծոմ պահել եւ ատոր համար աղօթքներ կ'ընենք եւ աղօթքի կէտեր կը դնենք։ Այսօր, յունուար ամիսէն մինչեւ հիմա, վերջին աղօթքի կէտն է, որ պիտի խօսինք ատոր մասին, ատոր մէջ պիտի խորանանք, եւ ատոր մասին է, որ մենք կէտերէն վերջինը դրեր էինք, որ աղօթենք իրար հետ, որպէսզի Աւետարանը, եթէ մէկը կայ չի գիտեր ինչ ըսել է Աւետարան, Աւետարան ըսել է բարի լուր։ Աստուածաշունչը, որ բաղկացած է Հին Կտակարան եւ Նոր Կտակարան, կոչուեցաւ Նոր Կտակարանը բարի լուր, այսինքն Աստուած մարդկութեան բարի լուր ուղարկեց։ Ամէն։ Եւ մենք որոշեցինք բոլորս, բոլորս միասին աղօթենք, որպէսզի Աւետարանը տարածուի, բարի լուրը տարածուի, ուր, ամէնուրեք, ազգերուն մէջ։ Այսինքն հիմա որ դուն հոս եկեր ես, կրնայ ըլլալ առաջին անգամն է դուն այստեղ ես, բարի եկար, նորէն ըսեմ, կրնայ ըլլալ դուն առաջին անգամն է կը լսես ինչը, Աւետարանը, ես քեզի ըսեմ, ատիկա բարի լուր է քեզի համար։ Եւ որպէս եկեղեցի, մենք ամէն ջանքի մէջ ենք, որպէսզի բարի լուրը տարածուի ազգերուն մէջ, եւ ատոր համար պէտք է մենք աղօթք ընենք անշուշտ։ Բայց միայն աղօթքով չէ, գործնականն ալ կայ։ Հիմա նայեցէք, սիրելիներ, շատ մը հարցումներու կրնաք պատասխաններ ստանալ այսօր։ Ինչո՞ւ եկեղեցին պէտք է աղօթք ընէ, որպէսզի Աւետարանը տարածուի։ Նայեցէք, շատ բաներ կայ, կրնաք լսել։ Օրինակ, ես հիմա ինչո՞ւ հոս կեցեր եմ, Աւետարանը կը քարոզեմ ձեզի։ Համոզուեցայ ես այս ամէն ինչին, ինծի պահէ, ինձմով ապրէ, ինչ պիտի ըլլայ որ։ Գիտցար, ուրիշներուն ինչու կը խանգարես կոր որ, մեր բառերով։ Բայց որովհետեւ ասի բարի լուր է, ես խօսելովս ուրիշներուն չեմ խանգարեր կոր, իրականութեան մէջ ուրիշներուն կը փորձեմ կոր օգնել, բայց Աստուած է փոխողը մարդուն, ոչ թէ ես, անշուշտ։ Ամէն։ 2019-ին իմ կեանքս փոխուեցաւ, Աստուած փոխեց իմ կեանքս, բայց այսօր Աստուած կը ցանկայ, որ ամէն մէկուն ձեռք երկնցուցած է, որպէսզի այդ ձեռքը բռնէ։ Ես հասկցայ, որ իմ կեանքիս մէջ Աստուծոյ ձեռքը միշտ երկնցած է մարդուն։ Պարզապէս մարդը պէտք է բռնէ ատիկա։ Ատոր համար հիմա դուն այստեղ պատահական չես, որովհետեւ դուն կը լսես բանի մը մասին, որ ատի քեզի համար բարի է։ Եւ որպէս եկեղեցի, անշուշտ, մենք ձեռք ձեռքի տուած ջանք չենք խնայեր, որպէսզի ատի երթայ ուր, ամէնուրեք։ Հայ ազգէն սկսած բոլոր ազգերուն մէջ, որպէսզի իրենք լսեն բարի լուրը։ Ամէն։ Հիմա նայեցէք, սիրելիներ, եկեղեցիի գոյութիւնը ունի երկու յստակ նպատակ, ամենապարզ ձեւով կրնամ բացատրել ձեզի։ Աւետարանը ապրիլ եւ Աւետարանը տարածել։ Մէկ հատ կ'ուզեմ կեդրոնանալ, ո՞վ է եկեղեցին, Աստուածաշունչին համաձայն եկեղեցին հաւատացեալներու հաւաքոյթն է։ Աս պատերը չեն։ Այնտեղ ուր որ երկու երեք հոգի կը հաւաքուի, այնտեղ եկեղեցի է, քանի որ միաբան են հաւատացողներ Աստուծոյ։ Երկու նպատակ ունի եկեղեցին. ապրելու Աստուծոյ խօսքով եւ տարածելու Աստուծոյ խօսքը։ Որովհետեւ եթէ ապրի Աստուծոյ խօսքով, բայց չի տարածէ, պրոբլեմի մէջ կը մտնէ եկեղեցին։ Եթէ տարածէ եկեղեցին Աւետարանը, բայց ինքը չապրի Աւետարանը, ինքը նորէն պրոբլեմի մէջ է։ Ասանկով կրնամ ձեզի բացատրել ամէն մեր այս ամէն ինչին նպատակը։ Ինչու կը հաւաքուինք ամէն կիրակի, ինչու մենք շաբթուայ մէջ Bible study-ներ կ'ընենք, ինչու եկեղեցի կոչուած է այս ամէնը, Աստուածաշունչէն։ Որովհետեւ երկու նպատակ ունի եկեղեցին. ապրի եւ ատիկա տարածէ։ Ամէն։ Ատոր համար ասի շատ կարեւոր է, սիրելիներ։ Հիմա եկէք կարդանք իրար հետ Ղուկաս Աւետարանէն, 5-րդ գլուխ, 4-րդ խօսք։ Կ'ուզեմ կեդրոնացումդ ըլլայ Աստուծոյ խօսքին վրայ։ Պատմութիւն մը պիտի սերտենք իրար հետ եւ ատորմով պիտի խորունկանանք Աստուծոյ խօսքին մէջ։ 5-րդ գլուխ, 4-րդ խօսքը։ Ասիկա այդ տեղն է, եթէ դուն Աստուածաշունչ կարդացեր ես, ասի այդ տեղն է, ուր որ Յիսուսը եկաւ առաջին անգամ, Պետրոսը, որ ձկնորս էր, եկաւ, որպէսզի իր նաւը մտնէ։ Եկէք կարդանք։ Երբ խօսելէն դադրեցաւ, ըսաւ Սիմոնին, հոս դեռ Սիմոն էր անունը, Պետրոս չեղած։ Ըսաւ Սիմոնին. «Յառաջ տար նաւը դէպի խորունկը եւ ուռկաննիդ ձգեցէք ձուկ որսալու»։ Սիմոն պատասխան տալով ըսաւ անոր. «Վարդապետ, բոլոր գիշերը աշխատեցանք ու բան մը չբռնեցինք, բայց քու խօսքիդ համար ուռկանը կը ձգեմ»։ Երբ ըսուածը ըրին, խիստ շատ ձուկեր ժողվեցին, այսինքն շատ ձուկեր ելան։ Անանկ որ իրենց ուռկանը կը պատռէր։ Աչք կ'ընէին միւս նաւուն մէջ եղող իրենց ընկերներուն, որ գան օգնեն իրենց։ Եկան ու երկու նաւերն ալ լեցուցին, գրեթէ ընկղմելու մօտ էին, ատչափ ձուկը լեցուաւ, որ պիտի ընկղմի։ Ձայնս յստակ է, չէ՞։ Շարունակենք։ Սիմոն Պետրոս, երբ տեսաւ, Յիսուսին ծունկերուն ինկաւ ու ըսաւ. «Տէր», կը խնդրեմ, լսած ատենդ Աւետարանը, հիմա ինչ որ կը խօսիմ, ասանկ մտիր մէջը։ Նայեցէք, հոստեղը շատ լուրջ emotion կայ, շատ լուրջ ապրումներ կան մարդկային, այսինքն ես եւ դուն որ ունինք մեր կեանքին մէջ։ Մէկն ես լման օրը, ձկնորս ես, լման օրը փորձել ես որսալ, չէ եղած հետդ, հիմա առտու մէկը եկաւ, քեզի կ'ըսէ կոր որ եկուր մէկ հատ ա երթանք։ Եւ այստեղ նետէ։ Լման օրը չի բռնեցինք, նետէ։ Գրուած է, մէկ հատ ասանկ մտածէ, գրուած է այդքան լեցուաւ, երկու նաւերն ալ լեցուան, պիտի ընկղմելու չափ։ Աս ամէն ինչը ըլլալէն վերջ, Պետրոսին, Սիմոնին reaction-ը նայեցէք, վերաբերմունքը։ Պետրոս երբ տեսաւ, Յիսուսին ծունկերուն ինկաւ ու ըսաւ. «Տէր, իմ քովէս մէկդի գնա, հեռացիր», ուրիշ բառերով, «քանզի ես մեղաւոր մարդ մըն եմ»։ Վասն զի ապշութիւնը պատեց զանիկա եւ անոր հետ եղողները, եղող ամէնքը իրենց բռնած ձուկերուն շատութեան համար, նոյնպէս ալ Զեբեդէոսի որդիները՝ Յակոբոս եւ Յովհաննէս, որոնք Սիմոնին ընկերներն էին։ Յիսուս ըսաւ Սիմոնին, ահա, կարեւորը, նայեցէք ինչ պիտի ըլլայ հիմա։ Մի վախնար, ասկէ ետեւ մարդոց որսորդ պիտի ըլլաս։ Ես քեզի բան մը ըսեմ, կրնայ ըլլալ ամէն մարդու այստեղ չեմ ճանչնար, բայց ես քեզի բան մը ըսեմ, եթէ դուն այստեղ եկեր ես լսելու Աստուծոյ խօսքը, Աստուած քեզի ըսելիք ունի։ Ատոր համար կը խնդրեմ ականջներդ լաւ բաց եւ լսէ։ Մի վախնար, ասկէ ետեւ, այսինքն ասկէ ետք, մարդոց որսորդ պիտի ըլլաս։ Նաւերը ցամաք հանելով, ամէն բան թողուցին ու անոր ետեւէն գացին։ Շատ հետաքրքիր պատմութիւն է։ Հիմա ի՞նչ կապ ունի այսօրուայ իմ վերնագրիս հետ ասիկա, որ ըսինք, որ մենք վերջին կէտին մասին պիտի խօսէինք, ծոմապահութեան, որ աղօթենք, որ ազգերը լսեն Աւետարանը, բարի լուրը, եւ իրականութեան մէջ որպէս եկեղեցի ասիկա շատ կարեւոր է մեզի համար։ Հիմա այս պատմութիւնը, հոստեղը չորս կէտ կայ, իմ կարդացածէս չորս կէտ կայ, որ մեր բառերով ես կ'ուզեմ խօսիլ ատոնց մասին, ասանկ մերկացնենք, ջուրի երես հանենք եւ նայենք ինչ կրնանք սորվիլ աս ամէն ինչէն։ Առաջինը աս խօսքն է։ Վարդապետ, բոլոր գիշերը աշխատեցանք ու բան մը չբռնեցինք, բայց քու խօսքիդ համար ուռկանը կը ձգեմ։ Առաջին կէտը, որ հոս կը տեսնես որպէս մարդ, կրնայ ըլլալ շատ բաներ փորձես կեանքիդ մէջ։ Եւ դուն ատոր մասնագէտն ալ ըլլաս։ Գիտե՞ս ինչն է հարցը հոս։ Պետրոսը մասնագէտ էր, Սիմոն հոստեղը, որսորդ։ Ինքը գիտէր ծովին ուր տեղը երթայ, ինչպէս ընէ, որ հանէ ձուկերը։ Բայց չէր յաջողած ատ գիշեր։ Նայէ, գաղտնիքը ուր է։ Կ'ըսէ՝ քու խօսքիդ համար կը նետեմ մէկ հատը։ Եւ ատոր արդիւնքը ի՞նչ եղաւ, գիտե՞ս։ Ատքան շատ ձուկ ելաւ, որ նաւերը պիտի ընկղմէին։ Ես կը յիշեմ 2019-ին, երբ որ իմ կեանքս սկսաւ փոխուիլ, հիմա երկար է, չեմ կրնար պատմել ինչպէս եղաւ։ Մէկ խօսքով Յիսուսը այցելեց ինծի, եւ բան մը ըսեմ, սկսան շատ ձայներ իմ շուրջէս, այսինքն, ընտանիքիս անդամները բան մը կ'ըսեն, ընկերներս բան մը կ'ըսեն, ասինչերը բան մը կ'ըսեն, գիտցա՞ր, ասի է շիտակը, ատի է շիտակը, ասի մի ըներ, հոն մի երթար, հոս եկուր։ Բայց լաւ բան մը եղաւ հետս։ Սկսեր էի Աստուածաշունչը կարդալ եւ համոզուած էի եւ կը հաւատայի, որ ասիկա Աստուծոյ խօսքն է եւ, մեր բառերով ըսեմ, մաքուր հայերէնով, ինատութիւն ըրի, որ ինչ որ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ատոր վրայ պիտի կախուիմ ես, հիմա ուրիշներ ինչ կ'ըսեն, ինձ կարեւոր չէ։ Ասի ինչո՞ւ աս օրինակը բերի, որովհետեւ աս բնաւորութիւնս ըսեմ կամ աս act-ս, աս գործնական քայլս կեանքս փոխեց։ Որովհետեւ շատ ձայներ սկսան շուրջս, ինչպէս որ հիմա ալ դուն շրջապատուած ես շատ ձայներով, անշուշտ։ Կրնայ ըլլալ հիմա հոս չեկած, քեզի մտքեր եկան, որ դուն խենթ ես, մը հոս պիտի գաս, կամ քեզի մէկը անանկ բան մը ըսաւ, կամ կրնայ ըլլալ ընդհանրապէս, կրնայ ըլլալ մի քանի ամսուայ հաւատքի մէջ ես, գիտես, ասանկ երիտասարդ, մէկ մնա միտք կու գայ քեզի, դուն ի՞նչ կ'ընես, կոր կեանքդ գնա վայելէ, ասանկ գիտցա՞ր, եւ ասոր պէս շատ մտքեր, ընտանիքի անդամէդ, ընկերէդ, ազգականէդ, բարեկամէդ, քեզմէ։ Ինչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, ատոր վրայ պիտի կեդրոնանամ ըսի։ Ինծի շատ ըսին, հոն տեղը կը ծափեն, նուագ կայ, կը պարեն, ասի նորմալ չէ ըսին։ Ես գիտես ինչ ըրի։ Ըսի նայեմ Աստուած ինչ կ'ըսէ։ Ամա տեսայ Սաղմոս 150-ին մէջ գրուեր է, երբ որ Աստուծոյ առջեւ պիտի գաք, նուագարաններով եկէք, ծափերով եկէք, տահա ինքն ա գրեր է՝ պարեցէք։ Ես ալ բնաւորութիւն ունիմ, strict եմ։ Ինչ կ'ըսէ, վերջացաւ, ինքն է, պիտի պարենք, ծափենք, ինծի ինչ կ'ըսեն։ Բայց հիմա դուն կրնայ ըլլալ խնդաս, ասի ինծի օգնեց, որ ես ճանչնամ ով է Աստուած։ Որովհետեւ աջ կողմէն ինծի աջ պիտի քաշեն, ձախ կողմէն ձախ, առջեւ, ետեւ, ինչ, պիտի պատռուիմ վերջին տեղը։ Բայց ըսի մէկ հատ հանդարտեցէք, դուն ալ հանդարտիր, գիտցա՞ր, ինչ կ'ըսէ Աստուած։ Աս ամէնը կ'ըսեմ, որովհետեւ հոս բան մը եղաւ։ Կ'ըսէ՝ քու խօսքիդ համար պիտի նետեմ մէկ հատը։ Ատոր համար բանալին վերցուցիր։ Աստուծոյ խօսքին վրայ երբ որ կը բռնուիս, այն ատեն փոփոխութիւնները կը սկսին։ Ամէն։ Ասի մէկ։ Երկրորդը եւ ամենահետաքրքիրը գիտես ո՞ւր է։ Երբ որ այս ամէնը եղաւ եւ Պետրոսը վերապրում մը ունեցաւ մարդկային, ծանր, emotionally շատ, ասի էր։ Սիմոն Պետրոս երբ տեսաւ, ի՞նչ տեսաւ եղածը։ Զգաց որ կարծեմ նաւին մէջ նորմալ մէկը չի կայ, այսինքն մէկը կայ գլխագիրով, ասենք։ Պարզ, լաւ, նորմալ չըսեմ, պարզ մէկը չի կայ։ Յիսուսն էր նաւին մէջ։ Բայց ինքը դեռ չէր գիտեր ինչ Յիսուս, գիտցար, հիմա դուն գիտես, Յիսուսը խաչուեցաւ իմ մեղքերու համար, երրորդ օրը յարութիւն առաւ, որպէսզի յաւիտենական կեանք ունենանք։ Հոստեղը ինչ, Պետրոսը բանէ մը լուր չունի։ Անունն ալ նոր սորվեցաւ դա։ Բայց երբ որ տեսաւ աս եղածը, լաւ մը շարժեցաւ կարծես թէ մէջը եւ բան մը հասկցաւ։ Եւ նայիր ասի էր. «Տէր, իմ քովէս մէկդի գնա, հեռու գնա, քանզի ես մեղաւոր մարդ մըն եմ»։ Հոս վստահ մարդիկ կան եւ մեզի դիտողներուն մէջ, որ կրնայ ըլլալ դուն ալ նոյն այդ մտքերով ես, որ ես ո՞ւր, Աստուած ո՞ւր, գիտցար, դուն ատքան լաւ գիտես քու սխալներդ եւ, ասանք, շատ պարզ քեզի համար, դուն ո՞ւր, Աստուած ո՞ւր։ Դուն այնպիսի մէկն ես, որ նոյնիսկ կը մտածես, ինչպէս ես ընդունուիմ, գիտցար, ինչպէս Յիսուսը իմ նաւս ելլէ։ Եկէք հիմա այդ նաւը կեանքերնիս սեպենք։ Կրնայ ըլլալ դուն մէկն ես, որովհետեւ շատ լաւ գիտես ինչեր ըրած ես, ինչեր կ'ընես։ Եւ օր մըն ալ չես պատկերացներ, որ Յիսուսը նաւդ մտնէ։ Հիմա ես ձեզի խոնարհաբար բան մը ըսեմ, ես 100% չէի պատկերացներ։ Հիմա որ ձեր առջեւն եմ, ասի մտքիս ծայրէն չէ, շատ հեռուէն ալ չէր անցներ, որ օր մը ես Յիսուսին հետեւորդ պիտի ըլլամ եւ Յիսուսը իրական պիտի գար իմ կեանքի նաւիս մէջ եւ պիտի ըսէր. «Ձեռքդ կու տա՞ս»։ Որովհետեւ շատ, ամէն մէկս շատ պատճառներ ունինք, ինչպիսին եղած ենք, ինչպիսին կանք հիմա, կամ դու մէկն ես, նայիր, նայիր, ասի նայիր, ինչ հետաքրքիր է, կամ դու մէկն ես, որ կը մտածես, հա, օքէյ, այսինքն Յիսուսը օքէյ է իմ հետս, բայց ատչափ ալ ես կարծես թէ չեմ կրնար իր հետ մօտ ըլլամ, որովհետեւ աս պատճառները կայ։ Հիմա նայեցէք, հոստեղ այդ դէպքը եղաւ, ես մեղաւոր մարդ մըն եմ, հեռացիր ինձմէ։ Անցինք ամենավարը, Յիսուսին պատասխանը նայեցէք։ Յիսուս ըսաւ Սիմոնին. «Մի վախնար»։ Դուք գիտէք, ես պատրաստած ատենս քարոզը շատ հետաքրքրեց ինծի։ Ինչո՞ւ նախադասութիւնը սկսաւ ասանկ, «Մի վախնար»։ Ի՞նչ կապ ունէր վախը ասոր մէջ։ Մարդ մը, որ ինքզինքը մեղաւոր զգաց, եկաւ, ըսաւ. «Ես մեղաւոր եմ, հեռու գնա ինձմէ»։ Պետրոս իր բառերով ուզեց ըսել, որ դուն չես գիտեր ինչ աղտոտ մէկու մը նաւին մէջն ես, հեռացիր, դուն ինծի արժանի չես, ես ալ քեզի, գիտցար։ Բայց Յիսուսը ասանկ սկսաւ ըսելով. «Մի վախնար։ Մի վախնար, ասկէ ետեւ մարդոց որսորդ պիտի ըլլաս, ասկէ վերջ մարդոց որսորդ պիտի ըլլաս»։ Եւ վստահ եմ, ասիկա չի հասկցաւ ինքը, որ ինչ ըսել է մարդու որսորդ։ Բայց այսօր ես ալ քեզի եկեր եմ ըսելու, Աստուած իր խօսքով քեզի կ'ըսէ, չեմ գիտեր ինչ situation-ի մէջ ես, ինչ վիճակի մէջ ես, ինչ background ունիս, այսօր ինչերով կ'ապրիս։ Բան մը ըսեմ, մի վախնար։ Եթէ Աստուած, լսէ, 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 հաճիս, մի վախնար։ Եթէ Յիսուսը նաւդ մտնէ, կեանքի նաւիդ մէջ, քու չերեւակայածդ ալ քու մասին, դուն անպայման կը տեսնես։ Քու չերեւակայածդ քու մասին անպայման կը տեսնես։ Կրնայ ըլլալ պզտիկուց քու ծնողներէն սկսած մինչեւ հիմա քու ընկերներդ քու մասիդ կը խօսին, որ ասի աս մարդն է, ատանկ ալ ասի կը մնայ։ Յիսուս երբ որ նաւիդ մէջ կը մտնէ, շատ բաներ կը փոխուի հետդ։ Ատոր համար ես սկիզբը շատ ըսի, գիտես որ դուն եկեր ես լսելու բարի լուր։ Որովհետեւ քու կարծիքդ ինչ է, չեմ գիտեր ես, բայց ես քեզի համարձակ կրնամ ըսել, ասի բարի լուր է քեզի համար, ուզես չուզես։ Որովհետեւ Յիսուսին message-ը ինքը բարի է եւ վերջ մարդուն համար։ Հիմա, սիրելիներ, նայեցէք։ Չորրորդը, նայեցէք ինչ եղաւ։ Չորրորդ կէտը, որ ես պիտի շեշտեմ։ Վերջին տեղ ասանկ գրուեր է։ Ամէն բան թողուցին, մեր բառերով ամէն բան ձգեցին ու անոր ետեւէն գացին։ Եւ դուն կը հասկնաս, որ գործողութիւն մը կայ կեանքի մէջ, եւ աստեղս շատերս ատիկա ապրած ենք, որ կայ բաներ, որ պիտի ձգես, որպէսզի Յիսուսին ետեւէն երթաս։ Դուն պիտի համոզուիս աս իրականութեան, որովհետեւ եթէ ես աս ճշմարտութիւնը չքարոզեմ քեզի, ես ստախօս եմ։ Որովհետեւ նայէ, գրուած է, ամէն բան թողուցին, հիմա ատ դէպքին մէջ, ատ ամէն բանն էր։ Նաւը, ձուկը, ամէն բան։ Բայց կրնաս հասկնալ հոստեղը դուն խորունկ բաներ, որ Յիսուսին ետեւէն երթալու համար անշուշտ պիտի ձգես շատ բաներ, որովհետեւ ձեզի բան մը ըսեմ անկեղծ, լսեր ես, չէ՞, որ մարդիկ, առանց դատելու կ'ըսեմ, բայց իրականութիւն է։ Լսեր ես, որ մարդիկ կ'ըսեն, երբ որ Յիսուսին մասին կը խօսիս, կ'ըսեն, անշուշտ կը հաւատամ։ Մենք քրիստոնեայ ենք, ասանկ արտայայտութիւններ։ Բայց գիտես, որ երբ որ Յիսուսին կեանքդ յանձնես, կեանքիդ մէջ անպայման պիտի տեսնես, աս բառը շատ կը սիրեմ, կը ներէք ինծի, հայերէնով չի հաւնեցայ, անգլերէնով շատ կը սիրեմ։ Կեանքիդ մէջ անպայման պիտի տեսնես transformation։ Վերափոխում, փոփոխութիւն։ Անպայման պիտի ըլլայ transformation կեանքիդ մէջ, մտածելակերպիդ մէջ, բնաւորութիւններուդ մէջ։ Բայց ես քեզի ըսեմ, այդ transformation-ը ինքը շատ մակարդակով է։ Աստուածային մակարդակով, որովհետեւ Յիսուսը եկաւ կորսուածներուն փրկելու, խաւարի մէջ եղողներուն փրկելու։ Ո՞վ են խաւարի մէջ եղողները։ Մեղքի մէջ ապրողները։ Սիրելիներ, ո՞վ են խաւարի մէջ ապրողները։ Դուն մէկն ես, որ աս հարցը տուեր ես։ Ինչո՞ւ աս վիճակին մէջն են ընտանիքները, երիտասարդները։ Ամուսինը կնոջ կը զարնէ, պզտիկը միւսին կը մեռցնէ, ասի, ատի, ատի, ի՞նչ աշխարհ է ասիկա։ Ի՞նչ մտածելակերպ է ասիկա։ Յանկարծ լուր մը կը լսես, հա, դրամին համար մեռցուց եղբայրին, օ։ Ի՞նչ բնաւորութեան, ի՞նչ մտածելակերպի սկսած է տիրապետել մարդկութիւնը։ Ատոր համար ես որ քեզի կը խօսիմ, այն transformation-ը, որ կը բերէ Յիսուս Քրիստոսը, ինքը բարի է, ինքը զօրաւոր է եւ ինքը մաքուր է։ Ես ասիկա խոստովաներ եմ շատ։ Իմ մայրս ալ հոս նստած է։ Ես 2019-էն վերջ հասկցայ, որ ես սկսայ սիրել իմ մօրս որպէս զաւակ։ Ատկէ առաջ յարգանք եւ այլն չի կար։ Իմ ուզածս, իմ ուզածս գիտցար, վերջացաւ։ Չէ, ես սկսայ տեսնել ընտանիքին մէջ ինչ ըսել է սրբութիւն ըլլայ, յարգանք ըլլայ։ Հա, բայց ես ստախօս կ'ըլլամ, եթէ քեզի ըսեմ, ես աս ամէնը անանկ ապրեցայ։ Չէ, երբ որ Յիսուսին առիթ տուի իմ կեանքիս մէջ, սկսայ ապրիլ ատիկա։ Լաւ է ամէն ժամանակ մարդոց երբ կ'ըսես, գիտես, կ'ուզես լաւ ընկեր ունենալ։ Այսօր ընկերները կը տառապին, գիտես ինչ հարցէն։ Վախ մը կայ։ Զգոյշ են ամէնն ալ։ Ինչո՞ւ, չըլլայ թէ կռնակէս դանակէ, գիտցար։ Իրաւունք ունին, որովհետեւ ասիկա ճշմարտութիւն է։ Ո՞ւր մնաց ընկերութիւնները, ի՞նչ ընկերութիւն, մաքուր ընկերութիւն, որ կրնաս ուսդ ուսին տալ եւ վստահ ըլլաս, որ դանակը չի մտներ կռնակէդ։ Ամէն սկզբունք, սուրբ, ասանկ, արդար, մաքուր, միայն Յիսուսը տուաւ։ Աս բառերը լսէ։ Չի կայ աւելի մեծ սէր, քան այն, որ մէկը իր անձը կը դնէ իր ընկերոջ համար։ Դուն մէկ հատ լսէ ասի։ Աւելի մեծ սէր չի կայ, կ'ըսէ, որ մէկը իր անձը կը դնէ իր ընկերոջը համար։ Ո՞ւր կը գտնես ասի։ Ո՞ւր կը գտնես։ Միայն աս խօսքերը խօսողն է, որ կրնայ քեզի ասոր մէջ մտցնել։ Շատ մտերիմ ընկերութիւններ ունեցեր էի։ Ես հասկցայ, որ ես ալ fake ընկեր եմ եղեր։ Որովհետեւ երբ որ կեցայ այդ աստուածայինին առջեւ, տեսայ, որ ինծինը շատ fake է։ Հիմա կը հասկնամ ինչ ըսել է ընկեր, ընտանիք, Աս ամէնը։ Կը զգա՞ք, Աստուծոյ խօսքը ձեզի մարտահրաւէր կ'ընէ։ Եթէ դուն մէկն ես, որ Յիսուսին չես ընդունած քու կեանքիդ մէջ, ի՞նչ ըսել է Յիսուսին ընդունիլ, գիտե՞ս, ատանկ մէկ չէ, որ, հա, Յիսուսը, ամէն, ամէն, օքէյ է։ Ատի չէ։ Յիսուսին ճանչնաս։ Միշտ յիշեմ նէ կը ցաւիմ։ Ամէն ազգով կը տօնենք Յիսուսի յարութիւնը։ Յիսուսը եթէ յարութիւն առաւ, ո՞ւր է։ Եթէ յարութիւն առաւ, ուրեմն ինքը կայ։ Ուրեմն եկէք ճանչնանք իրեն։ Ամէն։ Միայն կ'աղօթեմ, որ աւելի պոռալով վերջին տեղը առանց ձայնի։ Ամէն։ Ատոր համար, այո, ճշմարտութիւնը ասի է, Յիսուսին ետեւէն երթալու համար շատ բաներ պիտի ձգես։ Բայց ատիկա լաւ է քեզի համար, ատիկա բարի է քեզի համար։ Կրնայ ըլլալ հիմա դուք հոստեղը, սիրելիներ, բան մը ըսեմ ձեզի, կրնայ ըլլալ երկար ժամանակէ հաւատացեալներ նստեր էք, ինծի մտիկ կ'ընէք, որ ես նոր մարդոց համար կը խօսիմ։ Չէ, չէ։ Եթէ դուն 20 տարի ալ հաւատացող ես, ասի քեզի համար է։ Կայ բաներ, որ կեանքիդ մէջ պիտի ձգես, ձգէ։ Աս խօսքը ինծի համար է։ Հիմա նայեցէք, Մարկոս 16:15։ Հիմա նայեցէք ուր հասանք եւ ուր պիտի հասնինք, դուն այսօր օրհնուած պիտի ելլես, ես քեզմէ վստահ եմ։ Ըսաւ անոնց, սիրելիներ, կեդրոնացէք, նայեցէք, Յիսուսը նախքան համբարձի վերջին խօսքերը ըսաւ որո՞ւ։ Աշակերտներուն։ Ո՞վ են աշակերտները։ 12 աշակերտները չէ։ Բոլոր անոնք, որ կը հաւատան իրեն, իր աշակերտներն են։ Այսօր նոյնպէս։ Ըսաւ անոնց, հիմա այսօր նաեւ քեզի կ'ըսէ. «Գացէք, բոլոր աշխարհը աւետարանը քարոզեցէք, բոլոր ստեղծուածներուն»։ Բոլոր ստեղծուածներուն։ Պէտք է կեդրոնանամ, բան մը ըսեմ։ Շատ մարդիկ կը կարծեն, որ քրիստոնէութիւնը եւ քրիստոնեաները յատուկ մի քանի ժողովուրդ են, յատուկ, գիտցաք, այսինքն շատ մարդիկ քրիստոնեայ են, շատ մարդիկ ասի են, շատ մարդիկ ատի են։ Յիսուսը ըսաւ. «Ամէն արարածի գացէք աս մեսեջը տուէք»։ Ի՞նչ, ո՞ր մէկ մեսեջը։ Իմ մեսեջը, Յիսուս կ'ըսէ, իմ մասին գացէք խօսեցէք։ Ատոր համար ես օրը մէկու հետ խօսած ատենս, հայ էր ինքը։ Իրեն նիւթի մէջ ասիկա ըսի, այսինքն ըսի, չէ, ըսի, այսինքն մենք ամէնուն կը խօսինք, կարեւոր չէ ինքը ինչ կրօնի մարդ է, կը խօսինք իրեն, Յիսուսին մասին կ'ըսենք։ Բայց ըսաւ, կ'ըլլա՞յ մը, ըսաւ, որովհետեւ հայերը քրիստոնեայ են միայն, եւ այսինքն ով որ քրիստոնեայ է, եւ աս մարդը կը կարծէր, որ քրիստոնեաները, գիտցար, իրենք իրենց, ամէն մէկը իրենք իրենց, բայց այսօր պէտք է խօսուի ասիկա։ Քրիստոնէութիւնը այս երկրի վրայ ինքը կրօններէն մէկը չէ եւ Քրիստոսի մեսեջը ասի չէ, նայիր։ Իմ անունս Յիսուս է, ով որ կ'ուզէ ինծի հետեւի, թող գայ, ուրիշ ալ կայ, մի քանի հատ կայ, գացէք, նայեցէք։ Յիսուս եկաւ ըսաւ. «Ես եմ ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը, միայն ինծմով է որ կրնաք երկինք մտնել»։ Այո, մեսեջը կտրուկ է շատ, խիստ է, բայց ուրիշ ճարը չունի, որովհետեւ միայն կ'ըսէ. «Ես եմ ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը»։ Ի՞նչ պէտք ունիս դուն որպէս մարդ։ Երեք բան։ Ի՞նչ է ճամբան, ի՞նչ է ճշմարտութիւնը, ի՞նչ է կեանքը։ Ճամբան, ո՞ր մէկ ճամբան, շիտակ ճամբան։ Ճշմարտութիւնը, հակառակը ի՞նչ է, սուտ։ Կ'ուզե՞ս սուտերով ապրիլ, դուն պէտք ունիս ճշմարտութեան։ Եւ կեանք, ըլլայ յաւիտենական, ըլլայ այս երկրի վրայ, կեանք։ Հիմա դուն ինծի պիտի ըսես, ամէնքս կ'ապրինք կոր, չէ, ես քեզի բան մը ըսեմ, շատերը կ'ապրին կոր, բայց մեռեր են։ Կան հիմա մարդիկ, ժողովուրդ, կան հիմա մարդիկ, որ իրենք կ'ապրին կոր, բայց մեռեր են, depression-ին տակն են վերջացած։ Drugs-ին տակն են, ասոր տակն են, մոյսին տակն են, ասոնց ի՞նչ պէտք է, կեանք։ Այդ կեանքը, որ մէջը կայ, ի՞նչ գիտես, մի քանի բան, շատ բան, բայց մի քանի հատը ըսեմ, կեանք, ուր մէջը կայ յոյս։ Կեանք մէջ չկայ խաղաղութիւն։ Կեանք մէջ չկայ ուրախութիւն։ Հիմա ինծի պիտի ըսես՝ ո՞ւր խաղաղութիւն։ Չես մը տեսներ կոր ինչ կ'ըլլայ կոր։ Այո, խաղաղութիւն հոս։ Որովհետեւ թող քու շուրջդ ամէն խաղաղութիւն ըլլայ, հոս խաղաղութիւն չըլլայ, չըլլար։ Մեր հայերէնով, մաքուր հայերէնով չի քալեր։ Դուք լսե՞ր էք երկիրներ, որ շատ խաղաղ են, բայց մարդիկ suicide կ'ընեն։ Ինչո՞ւ։ Ամէն ինչ օքէյ է։ Ծառերը, տերեւները, ամէն ինչ օքէյ է, խաղաղ երկիր է։ Շատ, այո, սատանան կ'ուզէ խաբել մարդոց, որ կեանքը աս է, գիտցա՞ր։ Ծառեր, տերեւներ։ Հոս եթէ transform չեղար, եթէ խաղաղութիւնը հոս չեղաւ, հարցը չի լուծուիր։ Դուք լսե՞ր էք հարուստ ընտանիքի զաւակներ suicide ըրած են։ Ինչո՞ւ։ Լեցուն դրամ կայ։ Դրամն ալ չէ ամէն ինչին պատասխանը։ Ամէն ինչին պատասխանը Աստուած է, որ քեզի ստեղծեց իր ձեռքերով եւ գիտէ քեզի համար ինչն է ամէն ինչին պատասխանը։ Ես հասկցայ, որ որպէս մարդ ատքան պէտք է խոնարհուիմ, որ հասկնամ, որ ես մէկուն պէտք ունիմ, որուն անունն է Աստուած։ Ես ասի հասկցայ, որպէս մարդ, անունս Սերժ է, երիտասարդ 26 տարեկան հիմա։ Ես հասկցայ եւ կը հասկնամ, որ օրէ օր աւելի ես Աստծո պէտք ունիմ, որովհետեւ ես մարդ եմ եւ ինքը Աստուած։ Ամէն։ Եւ այսպէս ըսաւ. «Գացէք, տարածեցէք»։ Հիմա նայեցէք, սիրելիներ, դուն եկեր ես, մէկն ես, հոս տեղէն կը լսես, որ ես եկեր եմ քեզի ըսելու, լսէ, ատ բարի լուրը, որ դուն ա կը լսես կոր, ուրիշներուն ա գնա ըսէ։ Դուն ով ես չեմ գիտեր detail-ով, բայց հոստեղը մէկը կայ, անունը Պետրոս, քիչ առաջ կարդաց։ Գիտէք ով է։ Ձկնորս։ Եւ գրուած է Պետրոսին համար անուս, ուսում չունեցող, ինծի պէս, ձկնորս։ Ինչո՞ւ ասի կ'ըսեմ, նայեցէք։ Աս մարդը աս էր, ձկնորս, ուսում չունեցող, ինքը գիտէ ձուկ որսալ։ Եւ Յիսուսը ընտրեց աս ձկնորսին նաւին մէջ մտնել։ Ես ձեզի գաղտնիք մը տամ, Երուսաղէմի մէջ շատ աւելի խելացիներ կային Պետրոսէն աւելի։ Ինչպէս հիմա շատ բարձր մակարդակի համալսարաններ կայ, ատ օրերուն ալ կար։ Յիսուսը կրնար մտնել մէկ հատ ատ համալսարանական մէկու մը կեանքը։ Հիմա հոս ուսումը չէ հարցը միջը, ըսեմ, համալսարան երթալը սխալ չէ, վաղը չըսէք, հովիւը խոյեցաւ, պէտք չի կայ համալսարան, համալսարան, ամէն ինչ։ Ատի չէ իմ հիմա message-ս, լսեցէք։ Հա, պէտք է ըսես, որովհետեւ վերջը գլխուդ կը պայթի։ Գիտցա՞ր, մէյ մը համալսարան ելեր է, հովիւ ձգեցինք, հա, ի՞նչ։ Համալսարանը չէ որ պէտք չի կայ, Յիսուսը նաւին մէջն է, օքէյ, ամէն բան։ Չէ։ Չէ, իմ նիւթս նման ուրիշ է, սիրելի համալսարան գացողներ, օքէյ։ Իմ վրայէս գացեր է, չորրորդէն ելեր եմ, բայց դուն շարունակէ։ Հիմա, աս ամէնը ինչո՞ւ ըսի։ Որովհետեւ Յիսուսը մտաւ մէկուն նաւին մէջ, որուն անունն էր Սիմոն, ուսում չունեցող, ձկնորս։ Հիմա ես եկեր եմ քեզի ըսելու, դուն ո՞վ ես։ Պետրոսը աս էր, աս մարդն էր, իսկ դուն ո՞վ ես։ Չեմ գիտեր պատասխանդ ինչ է, որովհետեւ ամէն մէկուս պատասխանը բան մըն է հիմա։ Ես ասինչն եմ, ասի եմ, ատի եմ, չէ՞։ Սիրելիներ, կարեւոր չէ դուն ով ես, ասի լաւ լսէ, աս պարագային լաւ լսէ։ Կարեւոր չէ դուն ով ես, կարեւոր է որու հետ ես։ Ես շատ մտածեր եմ ասոր մասին։ Այսօր մեր առօրեայ կեանքին մէջ մարդիկ աս ըսածս գործնական կ'ընեն։ Ձեր կարեւոր չէ ես ով եմ, բայց ատ մէկը, լսէ, լսէ, ատ մէկը, որ ես կը ճանչնամ, յա, տակն ու վրայ կ'ընէ պռչամուտը։ Գիտցա՞ր, ատ մէկը ես հետն, ինքը հետս է։ Ինչո՞ւ ասի կ'ըսեմ, որ, որովհետեւ հոս դուն չես եկած ինչ որ մարդու մը մասին լսելու, որ հետդ է։ Այսօր Յիսուսը եկեր է մարտահրաւէր ընելու քեզի, ձեռքը երկնցուցած։ Կը ձգե՞ս նաւիդ մէջ մտնեմ, կեանքի նաւիդ մէջ։ եւ ձեռքդ բռնեմ։ Հիմա նայեցէք, ես կխնդրեմ, եղբայրս, գաս։ Մէկ հատ կարեւոր բան մը պիտի ըսեմ ձեզի, որ կեանքիս վրայ շատ ազդած է։ Եկուր վար իջնենք, հաճիս։ Աս պատմութիւնը, որ ես կարդացի քիչ առաջ, ասանկ կը բացատրուի, նայեցէք։ Պետրոսը, դուք տեսաք ինչպէս վերաբերուեցաւ, Լեոն, կը խնդրեմ, եղբայրս, գաս նուագես։ Տեսաք ինչպէս վերաբերուեցաւ։ Գնա մէկդի, ես մեղաւոր մարդ եմ։ Յիսուսը նայիր ինչ ըրաւ։ Մի վախնար։ Ես պիտի աւելցնեմ բառերովս, նայիր, մի վախնար։ Background-դ ինչ է, ով ես, ասկէ վերջ ես քեզի մարդու որսորդ պիտի ընեմ, եկուր ետեւէս։ Բայց հետաքրքիրը գիտես ո՞ւր է, որ իմ վրաս շատ ազդեր է կեանքիս վրայ, նայիր։ Աստուած միայն չի ղրկեց իր միածին որդին, որ ան որ իրեն հաւատայ, փրկուի, եւ ասանկ, նայիր հիմա, նայիր։ Ասանկ, Յակոբը, ըսենք, Սիմոնն է, Պետրոսի, եւ ասանկ չըրաւ Աստուած, նայիր։ Ուղարկեց իր միածին որդին, ըսաւ, մեղաւոր մարդ, գիտեմ, ուսում ալ չունիս, բան մըն ալ չունիս, եկուր, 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 փրկեմ քեզի, մէկ կողմ նստիր, բայց հանգիստ, ձայնդ թող չելլէ։ Ոչ։ Սրտիս վրայ ծանրացածը աւելին գիտես ի՞նչ է։ Ինքը ըսաւ, եկուր, նախ քեզի փրկեմ։ Նէ, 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 աս նախը շատ կարեւոր է։ Ես գիտեմ, որ դուն, Պետրոս, մեղաւոր ես, depression ունիս, anxiety ունիս, մեղքեր ունիս, ասի ունիս, ատի ունիս։ Նախ եկուր փրկեմ քեզի ատ ամենէն, արիւնս թափեմ, որ ազատուիս depression-էդ, anxiety-էդ, մեղքերէդ։ Գիտեմ աս ամենը որ կ'ընես կոր, չես ուզեր կոր ընել, գիտեմ չես ուզեր կոր ընել, կ'ընես կոր, եկուր ազատեմ քեզի, եկուր աս հարցերը լուծեմ։ Okay, բայց ասանկ չի մնաց։ Չըսաւ, հիմա հարցերդ լուծեցի, մէկ կողմ նստիր, բարի, ձայնդ թող չելլէ։ Չէ։ Ի՞նչ ըսաւ, գիտես։ Ըսաւ, հիմա եկուր, ես եւ դուն երթանք ուրիշին հարցերը լուծենք։ Քեզի մարդու որսորդ պիտի ընեմ։ Մերսի շատ, Յակոբ։ Ասի շատ ծանրացած է իմ սրտիս, Աստուծոյ ծրագրին մէջ։ Նորէն կը յիշեմ, առաջին տարին էր, կեանքս փոխուեցաւ, շատ, շատ բաներ։ Կ'երթայինք ծառայողներով իրար հետ քարոզելու մարդոց, այլակրօններու եւ այլն, Յիսուսի սիրոյ մասին։ Կ'երթայինք, կը վերադառնայի օֆիս, ծանրութիւն մը կը նստէր սրտիս վրայ եւ կու լայի, կու լայի։ Գիտես ինչին համար։ Աս մտքին համար կ'ըսէի, Յիսուս, դուն ոչ թէ միայն իմ կեանքս փոխեցիր, ոչ թէ միայն ինծի խաւարէն հանեցիր, աղբերէս հանեցիր եւ ասանկ մէկ կողմ ձգեցիր, հիմա էլ դուն եկեր ես ինծի կ'ըսես կոր, որ հիմա էլ եկուր իրար հետ ուրիշներուն քով երթանք։ Ասի ինչ լուրջ բան մըն է։ Ասի ինչ լուրջ բան մըն է։ Մէկ հատ լաւ մտածէ։ Պետրոսին մտքին ծայրէն չէր անցներ։ Ինչպէս եկաւ, ես մեղաւոր եմ, հեռացիր ինծմէ։ Արդիւնքը ինչպէս վերջացաւ, գիտես, ես մեղքերէդ ալ կ'ազատեմ քեզի, իրար հետ ալ ուրիշներուն հարցերը պիտի լուծենք, եկուր։ Ատոր համար ես եկեր եմ այսօր message-ին մէջ աւելի մտնելու եւ քեզի ըսելու հետեւեալը։ Նայիր ինչ կ'ըսէ։ Յովհաննէս 8-րդ գլուխ, 12-րդ խօսք։ Յիսուսի խօսք կը խօսի հոս, նայիր։ Յիսուս նորէն խօսեցաւ անոնց ու ըսաւ. «Ես եմ աշխարհի լոյսը»։ Յիսուս կը խօսի իր մասին։ «Ան որ իմ ետեւէս կու գայ, խաւարի մէջ պիտի չքալէ, հապա կենաց լոյսը պիտի ունենայ»։ Բայց հիմա ես կ'ուզեմ կեդրոնանալ աս խօսքին վրայ։ «Ես եմ այս աշխարհի լոյսը», Յիսուս յայտարարեց։ Ուրիշ մէկը չյայտարարեց։ Ցատքին կ'երթանք Մատթէոս աւետարան, նայիր ինչ գրուած է։ Նայիր, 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 նայիր։ 5-րդ գլուխ, 14-րդ խօսք։ «Դուք էք այս աշխարհի լոյսը»։ Մէկ վայրկեան։ «Ես եմ աշխարհի լոյսը, դուք էք աշխարհի լոյսը»։ Գիտես ինչ եղաւ հոս։ Եւ գիտես Յիսուս ինչ կ'ուզէր կոր ըսել։ Ես եմ աշխարհի լոյսը, եկայ բնակուելու ձեր մէջ, որ դուք ըլլաք այս աշխարհի լոյսը։ Ասի մտածելու տեղ կու տայ ինծի, մէկ վայրկեան, մէկ վայրկեան, իմ մասի՞ն է խօսքը։ Իմ, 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 քու։ Յիսուս կ'ըսէ. «Ես եմ այս աշխարհի լոյսը»։ Պիտի շարունակեմ, նայիր։ «Դուք էք աշխարհի լոյսը»։ Ո՞վ, բոլոր իրեն հաւատացողները։ «Քաղաք մը, որ լերան վրայ կեցած է, չի կրնար պահուիլ։ Ու ճրագը չեն վառեր եւ դներ գրուանի տակը», այսինքն՝ լոյսը չեն վառեր եւ դներ սեղանին տակը։ Նայիր։ «Հապա աշտանակի վրայ, որ լոյս տայ բոլոր տանը մէջ եղողներուն։ Այնպէս թող լուսաւորուի ձեր լոյսը մարդոց մէջ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը ու փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքն է»։ Բայց այն գործողութիւնը, որ ըրաւ Աստուած հոստեղը, որուն մասին ես կ'ուզեմ որ շեշտել, ասի էր, Յիսուսն է աշխարհի լոյսը, որոշեց գալ բնակուիլ մեր մէջ, որու մէջ, բոլոր անոնց, որ կը յանձնեն իրենց կեանքերը իրեն եւ կ'ըսեն. «Ես կը յանձնեմ քեզի իմ կեանքս եւ կ'ուզեմ ապրիլ քու խօսքով»։ Հիմա ի՞նչ կ'ընէ Յիսուսը, կու գայ կը բնակուի իրենց մէջ եւ իրենք կը դառնան այս աշխարհի լոյսը։ Եւ հիմա դուն ուրիշ բառերով գիտես ինչ հասկցար աս այսօրուայ քարոզէն։ Ինչ կապ ունէր սկիզբուայ հետ, որ ըսի. «Գացէք, տարածեցէք բարի լուրը»։ Աստուած ըսեր է իր խօսքով Յիսուսը. «Գացէք, ամէն արարածի ըսէք, բարի լուրը տուէք»։ Հիմա դուն եկար ինչ լսելու, գիտես։ Որ ոչ թէ միայն Աստուած կ'ուզէ որ քեզի քու աղտերէն հանել, աւելի մեծ բան մը կայ քու վրադ։ Աստուած կ'ուզէ որ քու հետ ուրիշներուն ալ հանել այդ տեղերէն։ Ատոր համար կ'ըսէ որ այսօր, եթէ դուն ձգես որ ես քու մէջ բնակուիմ, դուն կը դառնաս լոյս։ Հիմա մէկ հատ կեցէք։ Հոս գրուեր է. «Գացէք ամբողջ աշխարհը»։ Հիմա աշխարհը քիչ մը շատ մեծիդ կու գայ։ Բայց ես քեզի ըսեմ ուրտեղէն կը սկսիս։ Դուն ուր որ ես, քու ընտանիքիդ մէջ կ'ուզես լոյս ըլլալ։ Շատ խորունկ է, շատ պատուական է մեսեջը, կը հասկնա՞ք։ Եւ կ'ըսէ որ լոյսը վառելով սեղանին տակ չեն դներ։ Ատոր համար քիչ առաջ ըսի վերը, եկեղեցիին նպատակը երկու կարեւոր բան է. ապրիլ աւետարանով եւ տարածել աւետարանը։ Որովհետեւ եթէ միայն ապրինք աւետարանով, կը նմանինք այդ լոյսերուն, որ սեղանին տակն են, լոյս չեն տար։ Լսեցէք, սիրելիներ, երիտասարդներ, բոլորդ, բոլորդ լսեցէք։ Ես ինչ անձնասէր մարդ պիտի ըլլամ, նայ, նայ, ինչ անձնասէր մարդ պիտի ըլլամ, որ իմ կեանքս փոխուի խաւարէն դէպի լոյս, եւ ես հիմա այդ լոյսին մասին չխօսիմ ուրիշներուն, տեսնելով որ իրենք ալ խաւարի մէջ են։ Ինչ անձնասէր մարդ պիտի ըլլամ, որ ես իմ լոյսովս ապրիմ, գիտցար, ով ինչ կ'ուզէ թող ըլլայ, յա, տակդ վրայ թող ըլլայ։ Հասկցա՞ք ինչու է եկեղեցին։ Հասկցա՞ք ինչու մենք կը հաւաքուինք, ջանք չենք խնայեր, որ social media-ի մէջ տարածենք, ի՞նչ է պատճառը։ Դրամ կը շահենք, լսեցէք, բան մըն ալ չենք շահիր, գող ալ չենք։ Social media-ի մէջ կը փորձենք ամէն բան ընել, տարածել, որպէսզի մարդիկ լուսաւորուին։ Հիմա ինծի պիտի ըսես, ինչու ատի ըսիր որ, որովհետեւ ինչեր կրնայ լսել ականջդ։ Քեզի վաքսին կու տամ կոր որ դուն գիտնաս, կ'ըսեմ կոր քեզի։ Ինչու ելեր եմ հոս կը խօսիմ կոր քեզի, որովհետեւ գործս է, գիտցար, մեր ամսուն վերջ ամսականս կ'առնեմ, գործս է ասի, լռէ, լսէ, գործս չէ ասի։ Ես Տիրոջ կը ծառայեմ կոր։ Իմ կեանքս փոխողին կը ծառայեմ կոր։ Մութ սենեակի մէջ էի, հիմա լոյսի մէջ եմ։ Հիմա տեսնելով ամէն մութի մէջ նստողներուն, ասանկ անցնիմ, ինչ պիտի ըլլայ որ։ Ինչ անձնասէր մարդ պիտի ըլլաս։ Չես կրնար։ Կը հասկնա՞ք։ Ատոր համար մի քանի բան հոստեղը, սիրելի ժողովուրդ։ Ո՞վ ես, ինչ background ունիս, ինչերու մէջ ես այսօր, ինչ մեղքեր ունիս։ Քանի մարդէ լսեր եմ ես, քանի մարդէ, ես արժանի չեմ Աստուծոյ, ինչ։ Մի քանի անգամ եղեր է, որ եկեղեցի հրաւիրեր եմ մարդոց։ Ես ընդհանրապէս շատ բնաւորութիւն չունիմ եկեղեցի հրաւիրելու, որովհետեւ մարդիկ զարնուեր են այդ մտքէն։ Գիտցար։ Հա, հետս կը խօսիս կոր որ եկեղեցի հրաւիրես։ Ես բան մը գիտցայ։ Ես իմ պարտականութիւնս եկեղեցի հրաւիրել չէ մարդոց, մարդոց Յիսուսին մասին խօսիլն է, որովհետեւ 50 տարի է եկեղեցի գաս, Յիսուսին չի ճանչնաս նէ, պարապի է։ Բայց ինչ ըսել կ'ուզեմ, որ ասի շատ կարեւոր է, սիրելիներ։ Ով ես, ինչ background ունիս, այսօր Աստուած քեզի մարտահրաւէր կ'ընէ, աս բարի լուրը լսելով։ Մի քանի բան։ Մեղաւոր ես, ես քեզի կը հանեմ ատտեղէն եւ աւելին կ'ըսեմ այսօր։ Ես կ'ուզեմ հետդ ձեռք ձեռքի տալ, որ իրար հետ լոյս ըլլանք։ Ընկերներդ չեն պատկերացներ ատի քու մասին, ազգականներդ չեն պատկերացներ ատի քու մասին, ընտանիքդ չի պատկերացներ ատի քու մասին։ Միշտ քեզի գիտեն աս մէկն ես դուն։ Դուն ալ արդէն չես պատկերացներ ատոր մասին, բայց Աստուած կը պատկերացնէ քու մասիդ։ Ամէն։ Եւ աս խօսքը նայեցէք, Յովհաննէս 1:5։ Եւ լոյսը խաւարի մէջ կը լուսաւորէր, ու խաւարը զանիկա չճանչցաւ։ Ուրիշ թարգմանութեան նայեցայ, որ նաեւ կ'ըսէ, խաւարը զանիկա չյաղթեց։ Որու՞? Լոյսին։ Կը զգա՞ք ամէնը ինչ է, լոյսի եւ խաւարի պատերազմ, սեւի ճերմակի, չարի բարիի։ Բայց անյաղթելի կ'ըլլաս, անպարտելի կ'ըլլաս, երբ որ լոյսին մէջ կը մնաս եւ լոյսին հետ կը քալես։ Ամէն։ Վերադառնանք աս խօսքը, Մարկոս 16-ը, բայց 16-ը, վերջին խօսքերս է, նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Ան որ հաւատայ ու մկրտուի, պիտի փրկուի, եւ ան որ չհաւատայ, պիտի դատապարտուի։ Ինչո՞ւ է այս ամէնը։ Որովհետեւ Յիսուս բան մը գիտէ։ Պէտք է լսեն եւ հաւատան, որովհետեւ եթէ չհաւատան, պիտի դատապարտուին, պիտի դատուին, բայց դատողը ո՞վ պիտի ըլլայ։ Այդ դատապարտութիւնը իրենց վրայ բերողը ո՞վ պիտի ըլլայ, իրենք, որովհետեւ չհաւատացին։ Սիրելիներ, միայն Յիսուս Քրիստոսն է, որ կրնայ ձեզի տալ կեանքի փրկութիւն, յաւիտենական կեանք եւ կեանքի իմաստ։ Որովհետեւ հոստեղը որ կ'ըսէ, ան որ հաւատայ եւ մկրտուի, պիտի փրկուի, փրկութիւն։ Ըլլայ յաւիտեան, բայց ըլլայ ներկայ։ Ընտանեկան փրկութիւն, անձնական հարցերէ, մեղքերէ փրկութիւն, սրտիդ մէջ ունեցած վէրքերէդ փրկութիւն։ Ուրիշ ոչ մէկը չի կայ, որ մարդկութեան մեղքերուն գինը վճարեց, քանի որ կրնայ աս հարցը ըլլայ, գիտես, ինչո՞ւ Յիսուսը։ Մէկ հատ ասի լաւ լսեցէք, եթէ մէկն ալ ձեզի ըսէ, աս պատասխանը տուէք։ Ինչո՞ւ Յիսուսը։ Շատ ուրիշ logic խօսողներ կան։ Շատ ուրիշ տրամաբանական բաներ խօսողներ կան, ուրիշ կրօններ, ուրիշ անձնաւորութիւններ։ Ինչո՞ւ Յիսուսը։ Որովհետեւ Յիսուս Քրիստոսն էր, որ միայն վճարեց քու մեղքերուդ գինը։ Խաչը ոչ մէկ պատմական աւանդոյթ չէ, որ խաչը։ Խաչին վրայ 2000 տարի առաջ Յիսուսը խաչուեցաւ, որպէսզի վերցնէ Մարկոսին, Բարթողոմէոսին, ասոր, մոյսին։ Խաչուեցաւ, այդ արիւնը թափեց, որպէսզի վճարէ քու մեղքերուդ գինը, վճարէ քու հարցերուդ, քու depression-իդ գինը վճարէ, քու հոգսերուդ գինը վճարէ, քու իրար անցած տակն ու վրայ ընտանիքիդ հարցերուն գինը վճարէ։ Ինչո՞ւ միայն Յիսուսը, որովհետեւ միայն ինքը վճարեց, ինքը կրցաւ վճարել, ինքն է Աստուծոյ միածին որդին։ Հա, դուն ալ կրնաս logic բաներ խօսիլ, ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Ուրիշներն ալ խօսեցան։ Ինչո՞ւ դուն մը չես կրնար խօսիլ, դուն ալ կրնաս խօսիլ։ Բայց ասի logic է, տրամաբանութիւն է, վեր բան մըն է, ասի բան մըն է, որ դուն չես կրնար։ Ժողովուրդ, քիչ հաշուա տուած օրինակս հասկցա՞ք։ Դուն չես կրնար խաղաղութիւնը գնել։ Խաղաղութիւն ունեցողը միայն քեզի կրնայ տալ։ Լեցուն դրամ ունէր հարուստին տղան, ինչո՞ւ suicide եղաւ, թող գնային։ Ամենալաւ երկրի մէջ ապրող այդ մարդը ինչո՞ւ suicide կ'ըլլայ։ Թող երթայ ապրի կեանքը, աղուոր է ամէն ինչ, լսէ։ Հոս բան մը կայ, հարց մը կայ, որ պէտք է լուծուի, ատ ալ, ատ հարցն է, եւ որ մարդը կը հեռանայ Աստուծմէ, եւ որ մեղքի պատճառով, շատ բաներու պատճառով արգելքներ կ'ըլլայ, եւ որ կը վերադառնաս իրեն, հարցերդ կը սկսի լուծուիլ։ Ահաւասիկ Յիսուսին մեսեջը, Յիսուսը արիւն թափեց, որպէսզի դուն կարենաս ընդունիլ փրկութիւն։ Եւ աւելին ըսեմ, միակն է, միակն է։ Մտաւ գերեզման, բայց երրորդ օրը յարութիւն առաւ։ Գիտե՞ս ինչ օրերու հասեր ենք հիմա։ Ատ մարդիկ որ կ'ըսեն, ուրտեղէ՞ն գիտես, ինչպէ՞ս կը հաւատաք կոր Աստուածաշունչին եւ այլն։ Ինչպէ՞ս գիտես ասի գրուեր է, ինչպէ՞ս գիտես Յիսուսը յարութիւն առաւ, գիտե՞ս ինչ օրերու մէջ ենք, ես ուրախ եմ։ Օրերու մէջ ենք, որ այլեւս ոչ թէ քանի հաւատացեալները կը խօսին կոր ըսելով ատի փաստ է, այլեւս օրերու մէջ ենք, Յիսուս Քրիստոսի խաչելութիւնը եւ երրորդ օրը յարութիւնը պատմական փաստ դարձաւ այլեւս։ Ոչ հաւատացողներու կողմէն պատմական փաստ է։ 2000 տարի առաջ Յիսուս անունով մէկը եկաւ, խաչուեցաւ, երրորդ օրը յարութիւն առաւ, գերեզմանը պարապ է, պատմական փաստ դարձած է այլեւս։ Ոչ թէ մենք պատմական փաստ է ըսելով կը հաւատանք, բայց ըսել կ'ուզեմ, որ եկէք աւելի բացուինք։ Կ'ըսեն յա, նայեցէք, կ'ըսեն յա, կը ներէք, open minded։ Ես ա եկեր եմ ըսելու այսօր ձեզ, եկէք աւելի open mind ըլլանք։ Երեք հոգիի խօսքերով չապրինք, եկէք նայինք ինչն է ճշմարտութիւնը։ Գիտցար, մի քանի բարեկամ ունիս, քեզի ըսեր են, լսէ Կարօ, աս Յիսուս Միսուս յարութիւն առաւ, ամէն գրուեր է որ մարդոց, գիտցար, դուն ատ երեք հոգիով կ'ապրիս կոր։ Ես ա քեզի բան մը ըսեմ, գնա ճշմարտութիւնը պրպտէ եւ ճշմարտութիւնը անպայման կը գտնես։ Յիսուս Քրիստոսը խաչուեցաւ մարդկութեան մեղքերուն համար, երրորդ օրը յարութիւն առաւ եւ աւելի զօրաւոր փաստ մը ինծի համար գիտե՞ս ինչն է։ Այսօր Սերժին պէս, Յովիկին պէս, միւսին պէս, միւսին պէս միլիոնաւոր մարդիկ, միլիոնաւոր մարդիկ պատմութեան մէջ եւ այսօր կը վկայեն, կը վկայեն, որ ես խաւարի մէջ էի, այսօր լոյսի մէջ եմ։ Ատոր համար ձեզի մարտահրաւէր կ'ընեմ։ Ուրիշներուն կարծիքով մի ապրիք, այլ դուք ալ ճշմարտութիւնը ճանչցէք։ Ինչ բաց մարտահրաւէր է, կը զգա՞ս։ Բաց մարտահրաւէր, ճշմարտութիւնը ճանչցէք։ Ատքան համարձակ եմ, Յիսուս կ'ըսէ, կը փնտռէք ճշմարտութիւնը, կը գտնէք։ Իրական կ'ուզես կոր ճշմարտութիւնը, անպայման կը գտնես։ Յիսուսն է ճշմարտութիւնը։ Եկէք ոտքի ելլենք իրար հետ, փառաբանութեան խումբը թող գայ, իրար հետ աղօթք ընենք։ Սիրելիներ, շատ-շատ կարեւոր պահեր են հիմա, ինչու գիտէք, որովհետեւ մենք ասչափ որ խօսեցանք, խօսեցանք Աստուծոյ մասին, Յիսուս Քրիստոսի մասին, եւ մենք խօսեցանք ոչ թէ հեքիաթի մասին, խօսեցանք ողջ Տիրոջ մասին, որուն անունն է Յիսուս։ Այսինքն՝ բերանը ստեղծող եւ ականջը ստեղծող Աստուած գիտէ խօսիլ եւ լսել։ Ատոր համար հիմա մենք որ պիտի աղօթենք, մենք շատ լաւ գիտենք մեր Աստուած լսող Աստուած է։ Եւ ես հիմա մէկ հատ կարեւոր, շատ կարեւոր մարտահրաւէր մը պիտի ընեմ բոլորիդ։ Եւ մանաւանդ, եթէ դուն մէկն ես, եթէ դուն մէկն ես, որ այսօր եկար ասի լսեցիր, կրնայ ըլլալ առաջին անգամ լսեցիր, կամ կրնայ ըլլալ ասկէ առաջ լսեր էիր, բայց այսօր եկար աս ամէնը լսեցիր։ Եթէ դուն մէկն ես, քայլ չես առած, ի՞նչ քայլ գիտես, որ դուն սրտովդ Յիսուսին հետ խօսիս եւ ըսես. «Ես իմ կեանքս կ'ուզեմ որ յանձնել քեզի», ասի լաւ լսեցէք, բոլորդ։ Կ'ուզեմ որ կեանքս յանձնել քեզի, ճանչնալ քեզի եւ ապրիլ քեզմով։ Մանաւանդ անշուշտ առաջին անգամ եկողներ եւ մանաւանդ աս քայլը չառնողներ։ Կրնայ ըլլալ շատ եկեղեցի գացեր են մարդիկ, բայց աս քայլը չեն առած։ Գրուած է, եթէ սրտովդ հաւատաս եւ բերանով խօսիս, դաւանիս, որ Յիսուս դուն իմ Տէրն ես, փրկութիւն կը տեսնես։ Ատոր համար կայ այս ճշմարտութիւնը, սիրելիներ։ Չես կրնար անանկ հաւատալ ու ամէն ինչ օքէյ ըլլայ։ Կ'ըսէ, ես քու դուռիդ առջեւ կեցեր եմ, դուռը կը զարնեմ։ Եթէ բանաս, կը մտնեմ քու կեանքիդ մէջ։ Հիմա եկէք այս աղօթքը ընենք։ Դուն պէտք է, այո, գիտակցիս, որ Յիսուսին չի տուած քու կեանքդ, այո, դուն մեղաւոր ես, դուն շատ պրոբլեմներ ունիս եւ այլն, եւ այլն։ Բայց դուն այսօր լսեցիր, աւելի չի քարոզեմ, դուն այսօր լսեցիր ինչն է բարի լուրը քեզի համար։ Ասի այն օրն է, որ դուն քու քայլդ առնես դէպի Յիսուս եւ ըսես. «Յիսուս, ես լսեցի քու մասիդ, որ դուն կը փրկես»։ Լսէ, լսէ, ասի վստահ եմ մէկու մը պիտի ըսեմ ես։ Ես լսեցի, որ դուն ինծի պէս մարդոց ալ նաւը կը մտնես։ Եկուր մտիր կեանքի նաւիս մէջ եւ ձեռքդ բռնեմ։ Քեզմէ օրհնուած եւ երանի մարդ չի կայ, եթէ դուն բռնես Յիսուսին ձեռքը։ Որովհետեւ շատ ձեռքեր կրնան օգնել քեզի, բայց նորէն կը ընկղմիս, կը ընկղմիս։ Նայիր, նայիր, աս մեսեջին զօրութիւնը դիտէ։ Շատ ձեռքեր կրնան օգնել քեզի, բայց նորէն ռիսկ կայ ընկղմելու։ Բայց եթէ Յիսուսը բռնէ քու ձեռքդ, ռիսկ չի կայ ընկղմելու, որովհետեւ այդ ձեռքը շատ զօրաւոր է։ Հիմա պիտի խնդրեմ բոլորս աղօթք ընենք, մանաւանդ եթէ դուն առաջին անգամ ես աս աղօթքը չես ըրած։ Լսէ, ասի ատոր չլմանիր, ես քրիստոնեայ եմ, օքէյ, օքէյ։ Ասի ատի չէ, ասի, գիտես ինչի մասին է, personal relation-ի մասին, որ ես կ'ուզեմ որ քեզի ծանօթանալ, Յիսուս։ Ես կ'ուզեմ քեզի ճանչնալ, որ դուն առաջնորդես ինծի իմ կեանքիս մէջ։ Այսօր եկայ, լսեցի, որ դուն կ'ուզես փրկել մարդոց եւ իրենց հետ գործ ընել։ Լսեցէք, սիրելիներ, բան մը ըսեմ։ Ես որ խօսեցայ քիչ առաջ լոյս ըլլալու մասին, աւետարանը քարոզելու մասին, չըլլայ թէ մտքերնիդ գայ, որ ատի աստեղէն կ'ըլլայ միայն, ասի կը տեսնէք որ ինչ է, ասի ամպիոն։ Ասի տեղ մըն է։ Կրնայ վաղը չըլլայ, բայց դուն գիտես ուր լոյս ես, ուր որ ես։ Այսինքն հիմա դու մի մտածեր քրիստոնեայ ըլլալու համար պէտք է հոս կենաս, որ քարոզես։ Ընկերներ ունիք, շատ կորսուած են։ Բարեկամ ընտանիքներ ունիք, բաժանումներու մէջ են, պրոբլեմներու մէջ են։ Կ'աղաչեմ, լսեցէք, սրտանց կը խօսիմ, հաւատացէք։ Ո՞վ պիտի խօսի աս մարդոց բարի լուրը։ Ինչ առեր ես, պահեր ես հոստեղդ, գնա բերանդ բաց, ըսէ՝ յոյս կայ։ Ըսէ՝ յոյս կայ։ Գիտես ինչ, գիտես քեզի բան մը ըսեմ։ Ամչցեր ես, կամ ամօթով շրջապատուեր ես, որ երթամ խօսիմ, նէ ինչ պիտի մտածէ իմ մասին, Յիսուսի մասին խօսիմ, լսէ ինծի, ինչպէս կրակը հոս պահեր ես, եթէ դուն գիտես Յիսուսը կրնայ փոխել, ինչպէս կրցեր ես կենալ, գնա խօսիր, Յիսուս անունով մէկը կայ, կը լուծէ հարցերդ։ Բարի լուր կայ քեզի համար։ Հիմա եկէք, բոլորս աս աղօթքը ընենք, մանաւանդ եթէ դուն առաջին անգամն ես, չես ըրած, կ'ուզեմ բերանդ բանաս, ընես։ Եթէ քեզի միտք մը կայ, որ ամչնաս, քեզի ըսեմ, ատիկա քու դէմ է։ Ինչէ՞ն կ'ամչնաս կոր։ Ինչէ՞ն։ Բանէ մը մի ամչնար։ Լսէ, այսօր մարդիկ առանց ամչնալու այնքան հանգիստ աղտոտ բաներ կը խօսին կոր։ Լաւ բաներ խօսելու ինչո՞ւ պիտի ամչնաս։ Գիտես ինչ պիտի ընենք հիմա մենք, պիտի ըսենք. «Յիսուս, ես կ'ընդունիմ, որ խաչուեցար ինծի համար, եկուր իմ կեանքիս մէջ»։ Ինչո՞ւ պիտի ամչնաս։ Երբեք մի ամչնար, երբեք մի ամչնար բարին խօսելէն, բարին ընելէն։ Հիմա կը խնդրեմ, աչքերդ գոցես, որ կեդրոնանանք։ Աչք գոցելը պարզապէս կեդրոնանալու համար է։ Եկէք աչքերնիս գոցենք եւ այս աղօթքը ընենք։ Ըսեմ, ետեւէս ըսէք, բոլորս եկէք իրար օգնենք։ Երկնաւոր Հայր, շնորհակալ եմ քու միածին որդիի համար, որ խաչուեցաւ իմ մեղքերու համար, արիւն թափեց եւ երրորդ օրը յարութիւն առաւ։ Ես կը խոստովանիմ, որ ես մեղաւոր եմ, ունիմ սխալներ, բայց այսօր, հիմա, կ'ընդունիմ Յիսուս Քրիստոսին որպէս իմ կեանքի Տէր եւ Փրկիչ, որ ազատուիմ մեղքերէս, որ ազատուիմ խաւարէն։ Ես կը հաւատամ, Հայր, որ դուն յարութիւն տուիր Յիսուսին մեռելներէն։ Յիսուս, կը յանձնեմ քեզի իմ կեանքը, լեցուր ինծի քու Սուրբ Հոգիով, առաջնորդէ ինծի, սորվեցուր ինծի, խրատէ ինծի, որովհետեւ ես քու կարիքը ունիմ։ Ամէն։ Հալելույա։ Փառք Յիսուսին։ Ի՞նչ ըսեմ աւելի։ Գնա եղիր աղ եւ լոյս։ Գնա եղիր աղ եւ լոյս, ուր որ կաս, որովհետեւ մարդիկ յոյսի կարիքը ունին, լոյսի կարիքը ունին, բարի լուրի պէտքը ունին։ Հիմա աս խօսքերը, որ պիտի հռչակեմ քու վրադ, ընդունիր։ Քեզի բան մը ըսեմ, այսօր մարդիկ կը վախնան աս բառէն, նայիր, անէծք։ Նայիր, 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 անէծք։ Կ'ըսեն եա, նայեցէք, մարդոց մէջ կը խօսին։ Աս մարդը անիծուած է, ապա, ապա, հեռու կեցիր իրմէ, վրադ չգայ։ Քեզի բան մը ըսեմ։ Անէծքը եթէ զօրութիւն ունի, օրհնութիւնը աւելի զօրութիւն ունի անէծքէն։ Բայց ասի ինչո՞ւ ըսի։ Ասի ինչո՞ւ ըսի։ Որովհետեւ երբ որ Աստուած քեզի կ'օրհնէ, դուն բառին բուն իմաստով օրհնուած կ'ըլլաս։ Ատոր համար ընդունիր աս խօսքերը։ Թող Տէրը օրհնէ քեզի։ Թող Տէրը պահէ քեզի եւ քու ընտանիքդ։ Թող Տէրը պայծառացնէ իր երեսը քու վրադ եւ ողորմի քեզի։ Թող Տէրը իր երեսը փայլեցնէ քու վրադ, ահաւասիկ կարեւորը, հռչակումը, եւ խաղաղութիւն տայ քեզի։ Ես կ'աղօթեմ բոլոր անոնց համար, որ իրենք խաղաղութիւնը կորսնցուցեր են իրենց ներսը։ Թող Յիսուս Քրիստոսը, որ գրուած է իր մասին խաղաղութեան իշխան, թող խաղաղութիւն տայ ձեզի։ Լսէք, լսէք, սիրելիներ, յանկարծ կրնան հիմա մտքեր գալ ձեզի։ Ինչպէս խաղաղութիւն, դուն չես գիտեր աս հարցերը։ Եւ որ Յիսուսը խաղաղութիւն կու տայ, բառին բուն իմաստով խաղաղութիւն կու գայ։ Հարցերը դեռ կան, բայց ես խաղաղ եմ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ միայն խաղաղութիւն ունեցողը կրնայ խաղաղութիւն տալ։ Ատոր համար եւս մի անգամ ըսեմ, թող Տէրը, Յիսուսը խաղաղութիւն տայ քեզի։ Ամէն։ Հալելույա։